każde z przyjaciół było przerażone niż reszta, z wyjątkiem maleństwa, które radośnie goniło motyla. Królik szybko wyciągnął wniosek. Otóż mamy do czynienia z tajemnicy, niezwykle tajemniczej. Pokaż. Maleństwo zawołało przyjaciół, żeby im coś pokazać. To odcisk stopy. O, to zaintrygowało Kubusia. Króliku, jak ty sądzisz, mogło być przyczepione do takiej stopy? Moja odpowiedź jest tylko mój jedna. balonik. A, chyba lub... Tu. Oj. Co dalej?